Roberts, dwi'n chwarae I clwb rygbi Llewod Caerdydd. Chris ydw I, a fi chwarae rugby ar y wing I Swansea Vikings, tîm Hoyw a inclusive yn Abertawe. Llewod Caerdydd ydy clwb cynhwysol Hoyw gyntaf yng Nghymru. Gael ei sefydlu fyny 15 mlynedd yn ôl ac mae'n chwarae yn yr IGR. So IGR yn sefyll am International Gay Rugby, a wedyn cyngrair da ni'n chwarae I. Da ni'n chwarae yn erbyn tîmau o rhan arall o Brydain ac o rhan arall y byd. Nhw'n cael committee sy'n edrych dros y Union Cup a y Bingham Cup, dau tournament sy'n digwydd draws y byd. Ni'n cael y Union Cup nawr fis nesaf sy'n yn Dublin yn Iwerddon. Mi fydd yna dros 20 o dîmau allan yn cystadlu yna. Pwrpas yw ni, jyst I chwarae rugby, roi hyder I pobl sydd ddim wedi chwarae o blaen, sydd ddim wedi bod o rhan o tîm rugby a jyst dod at y gilydd I chwarae rugby. Mae'n neis fel gwlad fel ni cael dau tîm fel hwn. Ni'n unique fel I dweud gwir. Mae Lloegr yn cael llawer o tîmoedd, ond mae'n neis I jyst cael rhywun lawer heol na ni'n gallu chwarae fel tîm rugby Hoyw. Oedd yn cyfle gwych gallu chwarae yn erbyn y Swansea Vikings yn Stadiwm y Principality fel rhan o wsnos rygbi cynhwysol Undeb Rygbi Cymru. Let's get behind the whole club. The whole club is fucking behind you, okay? Yeah? We're a fucking brotherhood. Yeah? We're a fucking brotherhood. So let's go. Let's go. Come on. Anrydedd di'r gair mwyaf sy'n dod I ben. Da ni ar llwyfan rygbi Cymru a mi o'n llwyfan ryngwladol hefyd, ond mi o'n anrydedd anfer. We won because we got a lot of guts and a lot of fucking bottle. We can't coach that, that's it from within, right? Tag ourselves on this shit again, right? But let's be realistic now, right? All inside the play and getting better and better and it comes in the gap and that's big time, right? So let's go fucking figure this out now. Let's back the coach, back the chairman and go again hard next year. When I came out, I stopped playing rugby because I didn't want the boys in the changing rooms thinking, oh, look at him, blah, blah, blah. So I know what it's like to be a gay person to try and get into a regular rugby team. So to have this showcasing in the stadium, it does mean a lot. So, thank you. I'm speechless, I really am. Fi'n wedi tyfu lan yn y pentref o Actwen, agos I Pontardawi y Castell Nedd. Dod o teulu sy'n wedi tyfu lan efo rugby yn y gwaed, dim ond 5 munud o fan hyn, lle ble oedd y WRU wedi dechrau. Ni'n cael llawer o tîmoedd rugby around ni. Ond roedd fi ddim yn hyderus I dechrau chwarae rugby pryd oedd fi'n ifanc. A fi gallu dweud bod mae'n lawr I sexuality fi, pryd roedd fi tyfu lan, gyd o fechyn yn chwarae rugby, a fi jyst ddim yn cael hyder I ymuno, achos roedd fi ddim yn teimlo bydd fi'n ffitio mewn. Ond 3 blwyddyn yn ôl, roedd fi wedi cael boost of confidence, a pryd roedd fi dod mas I bawb I ddweud. A dyna pam roedd fi wedi mynd a trio chwarae rugby am Swansea Vikings. Un o'r pethau wedi difaru mwyaf oedd nes I rioed chwarae rygbi pan i'n ifanc. Nes I ddim dechrau chwarae rygbi rili tan diwedd 2017 pan nes I ymuno'r Llewod. Mae'n gallu bod yn dipyn o her weithiau allan neu ffrindiau newydd yn y gymuned LGBT, yn wedi gostach chi ratha o gefndir fi lle o'n i'n hwyr iawn yn dod allan o'r closet fel petai. Felly oedd ffordd da o neu ffrindiau o fewn y gymuned LGBT yn ogystal â'r gymuned yng Ond wrth gwrs ar yr ochr arall, o'n i'n hefyd yn cael siawns I bigo pel rygbi fyny a chwarae newydd. Jacob, last play! Will someone get Jacob a whistle? Martin, you haven't got a whistle, have you? Yeah. It's been an accident. Somebody get him a whistle. Go on, sorry, Last play! Get your water on, boys, get your water on. Hwn dyddiau cyn mynd allan I dilyn i'r Union Cup. Byddwn ni'n chwarae yna dros y cwbl o ddyddiau nesaf. Heddi yma mynd allan yna, fflio yna, gael I fewn i'r llety heddi yma. Ffindio'n traed a balli. Wedyn fory
mynd o gwmpas Dilyn fyddwn ni. Gwneud bach o sightseeing i weld y bacdi enwog yn ganol Dilyn. Dyma fi'n glanio yn maes awyr Dilyn. Mae carfan llewod a Birmingham Bulls ar y ffordd i ganol Dilyn ar y funud. So, di wedi cyrraedd campus yma yn Dublin City University. Da ni allan yma yn yfad ar y funud. Mae seremoni agoriadol yr Union Cup hyn yma ar campus Dublin City University. Chwaraewyr i gyd yma o gwmpas Ewrop i gyd yn ymgynnull yn yr neuadd hyn yma. Allan yn Dilyn yn yma, efo rhywbeth yn ofio. Carfan y Llewod, Birmingham, Newcastle, lot o tîma o'r Rugby a Ewrop yn gwmpas nhw. Dwi'n dod lot o flag yn George yn Dilyn yno. Mae llaw wedi newid ers fi wedi dechrau chwarae am Swansea Vikings. Ni'n clwb mwy gwahanol. Ni'n cael pobl sy'n straight, cefnogaeth o pobl straight a girlfriends nhw. A ni'n just cael llawer o pobl sydd wedi ymuno â Swansea Vikings. Dim just i chwarae am tîm Hoyw, ond falle mae uncl nhw yn Hoyw neu aunt nhw yn. A nhw'n just eisiau rhoi rhywbeth nôl i'r cymuned. Ni'n tîm inclusive. Dyna motto ni. Mae pawb gallu dod i chwarae neu i cefnogi neu i helpu. A dyna beth yw spirit of rugby. Gents, as well, we're going to have plenty of game time. Everyone's going to be on that pitch. You know, we all know how important it is. What we're representing as well, inclusive rugby. Yeah, it's not just about our effort this season. It's about the publication and the advertising that we do for inclusive rugby. Okay. Da ni yma gwylio'r Steelers sydd yn y glas a gwyrdd a Birmingham sydd yn y coch. Da ni yma'n cefnogi Birmingham. Y Bulls A sydd ar y cae ar y funud. Da ni fel llewod di tîmio fyny fo Bulls B i ffurfio tîm yn hynna. Y Bullions, Steelers 5ths, oedden ni'n chwarae. Gweithio mewn, oedden ni colli yn ebyn nhw. Nath nhw giro o 2 bwynt yn unig. Gobeithio, fel rhan o'r Bullions, fyddwn ni'n gallu mynd ymlaen a cella gobeithio curo'r dlws. Dyna di'r nod, dyna di'r nod. Front row, you're scrummaging against some big units, okay? You props have got to work like fucking troopers, yeah? Don't go throwing the ball around. That's where mistakes happen, okay? That's where loose balls come in, okay? 1, 2, 3, Bullions! Nath un o'r chwaraewyr Lerpwl disgyn am ni, a nes i o'n i ar y gwylod, a nes i teimlo'r rhywbeth yn mynd yn yr ysgwyd. Nes i trio chwarae ymlaen yn ddifyn bach, ond oedd o'n teimlo fel mwy a mwy o'n i'n mynd ymlaen, ond i'n ffindio'n anoddach i taclo. Okay, so take him off then, yeah? Yeah. It's not painful, it's discomfort. I heard it crunch. That didn't sound right. Mae'r ffisio mynd i tapio fi fyny wan, trio rhaid bach o compression efo. Gobeithio ni hynna galluogi fi chwarae ymlaen am ddim bach. The decision is yours at the end of the day. If you feel that your pain is manageable and you want to give it another run, you can give it another run. Yeah. This is damage limitation. Yeah. I don't want to stack it up even more. Started off really badly, but it took us a while to get into the game, but finally got into it, but a bit too late. Yeah, we figured out what we had to do. It was about 14 minutes through a 20-minute game. Mae tîmau fel hyn yn wych, achos mae pawb yn y cymuned Hoyw ddim yn pob amser eisiau mynd mas a
yn neud pethau, beth mae pobl yn meddwl bod mae Hoyw pobl yn neud. RuPaul Drag Race ar y Roman, mae rai pobl just eisiau mynd mas a chwarae rugby, efo pobl Hoyw, a dyna beth mae ni eisiau newid, is y stereotypes. Mae pobl yn gallu bod yn chwarae rugby a Hoyw. Does dim rhaid chi give up one or the other. Mae pobl yn chwarae rugby a nhw yn Hoyw. Mae y llewod a'r Bulls yn chwarae ar Glasgow Alphas. Wedyn, da ni'n y kit gwahanol heddiw yma ar y funud, da ni'n neud y dda. Da ni'n curo 13 pwynt i ddim. Curo hwn, ni'n mynd i'r rownd terfynol. Dwi'n caru rygbi, a rwan dwi'n dod o Bristol. Dwi yma gyda fy ffrindiau, gyda fy clwb, i chwarae gyda'r pobl Hoyw ledled Ewrop. Mae'n hyfryd i weld bobl LGBT sy'n gallu chwarae rygbi heb stigma. Dwi ddim yn chwarae achos dwi'n injured, so I'm just ar y beer, ar y vodka, so... Mae'n ardderchog, ie. Lots of boys, so mae'n neis iawn. Bit naughty. Dwi fod i chwarae efo'r Emerald Warriors, ond ar ôl cyfarfod hyn yn Amsterdam, nath nhw ofyn os dwi eisiau chwarae efo nhw yn tournament yma, so nes i dweud, yeah, why not? Nes i mond dechrau chwarae rugby yn 2016. Pan o'n i'n ysgol, o'n i hyd o chwarae pêl-droed, ac pan o'n i'n 16, 17, o'n i'n dechrau mynd trwy, be o'n i'n mynd trwy, o'n i'n meddwl, na fod yn Hoyw, dwi'n meddwl, byddai'n gallu chwarae sport, be mae'r boys yn mynd i meddwl. Ie, mae rugby'n teip o sport, really, gyd i ddechrau chwarae unrhyw oed, really. Mae rhywbeth mae rhywun yn gallu gwneud, mae'n cadw chdi ffit a ti'n gael neud lot o ffrindiau, de. Da ni yma ar gyfer rownd terfynol, yr Union Cup Challenge Plate. 1, 2, 3, Brilliant! Nathon ni'n neud yn wych cysidro na, da ni'n wrth gwrs benthyg gyda'r Alphas wan hefyd i trio neud yn tîm i fyny, ond chwarae dda, jyst siomedig di methu curo'r tlws. Curo neu colli, mi amdan neu ffrindiau newydd, dod allan, chwarae, gael hwyl. Boys, really well done there. Play with our arse on our sleeves. I don't think I've ever made so many tackles in one game. And now we can do what we came here to do, which is drink Guinness and make inappropriate life choices. Yeah. One last time. Brilliant. Vikings! Alphas! 1, 2, 3, Brilliant! Vikings! Alphas! Cyntaf fi wedi bod yn neud rhywbeth fel hyn, ond fi wedi cael cynnig o blaen i ddyfarnu yn y cystadlaethau yma, yn anffodus wedi methu wneud achos bant yn dyfarnu. Mae'n neis bod pobl sydd yn Hoyw yn cael y cyfle i ware mewn cystadleuaeth. Dwi'n gwybod o profiad blynyddoedd yn ôl pwy mor anodd mae e. Pryd pan ti'n bachan Hoyw mewn byd rygbi. Mae'n sawl wahanol reswm dwi'n credu. Mae pobl Hoyw ddim yn teimlo yn gartrefol yn chwarae o fewn i clwbiau rygbi lleol. Rhai ddim yn twmlo'n gyffyrddus yn neud na. A rhai hefyd jyst yn moyn chwarae gyda ffrindiau achos dyna'i bywyd nhw yn byw yn y gymuned yr LGBT. Wy'n nabod lot o chwaraewyr sy'n chwarae o fewn i cymunedau, o fewn i clybau lleol. Felly mae hwn yn rhoi cyfle os nad ych chi'n teimlo'n gartrefol yn hwnna, bod chi'n gallu chwarae mewn cystadleuaeth fel hyn neu mewn tîmau rygbi sydd yn inclusive i bawb. Mae yn ddiwrnod lle mae pobl fel chi'n gallu gweld yn mwynhau, a dyna beth mae rygbi amdano, bod pawb yn cael cyfle i mwynhau ac yn bod yn rhan o'r gêm. Mae'n rhydydd i fi gael bod yma i ddyfarnu'r cystadleuaeth hefyd. They're good actually, do Joyce fe. Bach yn one-sided oedd yn anffodus fe, ond na, they're good. Mae'n trio les y diwedd o'r y teg. Trenis y scrums fel a bob wythnos, Bêl mewn, bêl mas, a'r bêl yn y canol fit.
just do it. You know, does dim byd I stopio chi. You know, mae pobl yna wedi bod yn yr un sefyllfa a ti. Roedd fi'n cofio parcio at the opposite end of the car park cyn mynd lan I ymuno a Swansea Vikings. Fi wedi bod yna, mae yn tyma bach yn scary, ond y diwedd dydd, mae nhw wedi bod yna rhywun sefyllfa a mae'n just amazing. Ti'n cael amser wych, ti'n mynd I chwarae tîmau dros y gwlad a even dros y byd. Mae hwnna yn fantastic. Inappropriate life choices! Inappropriate life choices! you.